Herkese merhaba, Giz Tarot'a hoş geldiniz. Umarım keyfiniz, neşeniz, sağlığınız yerindedir. Bu gece bir açılım daha yapmak istedim. Ya bu gece yükler miyim bilmiyorum. Belki yarın sabah yüklerim ya da yarın gün içinde yüklerim ama yine bir aklımızdaki kişilere hazırladığım sorulardan sormak istiyorum. Deste seç olmayacak bu sefer. E, Seri halde her zamanki gibi gideceğim. Geçmişe bakacağız. Şu an ne durumda, kendi hayatında onları biraz inceleyeceğiz. Size karşı ne durumda ve olası gelecek sürecinde, en yakın süreçte sizinle ilgili ne gibi şeyler yapacak ya da yapacak mı? Bunları öğrenmeye bakacağız. Diyerek başlamak istiyorum. İlk önce geçmiş enerjilerinize bakalım. Geçmişte aranız nasıldı? İlişki süreciniz nasıldı? Bunları bakalım istiyorum. Bir tılsım dokuzusu attı kendine. Hop bir tane daha sanırım kartları karamadan böyle ata ata ilerleyeceğiz. Kupa sekizlisi gelmiş. Değnek kralı gelmiş. Arkasına bakmadan çekip giden biri var. Yine belirtmiyorum ama açılımlar her zaman olduğu gibi zamansızlığa niyetle açılıyor. Açıklama kısmında hep yazıyorum. Aklınızda bir şüphe olmasın. Niyet ettiğiniz kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili geçmiş sürecine bakıyoruz öncelikle. Bir mahkeme kartıyla mahkeme şeytan, bayağı radikal başladık ve hızlı bir başlangıç oldu. Değnek sekizlisi, kupa prensi ve joker kartı. Büyücü kartı da deste altı. Geçmiş enerjilerine bakacak olursak, geçmişteki süreçlerinizde bu kişiyle çok çok hızlı bir şekilde bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Yine her zaman dediğim gibi burada yine aynı bir enerji söz konusu. Sanki bu insan bir şeyleri oldurmak için elinden gelen tüm çabayı sarf etmiş ve sizi bu ilişki içine sokmak için oldukça çabalamış diyebilirim. Duygularını çok güzel ifade etmiş, hayallerinizden bahsetmiş. Yani ortak hayaller kurmuş olabilir sizinle, kurdurmuş olabilir sizinle. Tabii bu insan bazılarımız için gerçek bir mahkeme sürecinden geçmiş ve bu şekilde de sizi kandırmış olabilir. Kandırmış diyorum çünkü şeytan kartı var. Sanki bu insanla ilgili bazı gerçekleri de hızlıca öğrenmiş olabilirsiniz. Biraz destekleyelim burayı. Geçmiş süreciniz nasıldı? Bakın sanki o belki sizinle tanışırken bir ilişkisi vardı, bir evliliği vardı ya da bir durumu vardı. Oradan sıfırlanarak size gelmiş olabilir. Belki bahsetmiştir sizle geçmişinden e, çok ciddi bir ilişki yaşamadığından bahsetmiş olabilir ya da yaşadığı zorlukların geride kaldığını, sizinle tertemiz bir başlangıç yapacağını anlatmış olabilir. Ve bunları yaparken aynı zamanda sizi bu ilişki içine çekebilmek için çok fazla kafa patlatmış diyebilirim. Yani birazcık hinlikler de kurmuş olabilir sizinle birlikte bir ilişkiye başlamak için. Bazı şeyleri olduğu gibi yansıtmamıştır size. Dediğim gibi evet bu ilişkiyi oldurmak için elinden gelen tüm çabayı sarf etmiş olabilir. Yani maddi olarak da zorluklar yaşadığı bir süreçte karşılaşmış olabilirsiniz. Belki siz de yaşıyor olabilirsiniz bunu ama sanki kişinin enerjisi şu an ve kendisinden bahsediyor gibi olabilir. E, Geride bıraktığı bir ilişki olmuş ve siz bu ilişkiden hemen sonraki kişi olmuş olabilirsiniz. Buraya iki kart geldi. Evet yine bu insan aynı zamanda geçmiş etkili çıkıyor açıkçası. Geçmişinde bazı şeyler ona yük gelmiş olabilir. Yine geçmişindeki türlü zorluklarla ilişki içerisindeyken karşılaşmış olabilirsiniz. Sanki biraz çaresiz olduğu durumlar varmış açıkçası bu insanın ilişkinin başlarında ve size bunları anlatmış olabilir. Biraz da o şeyle burasını destekleyelim istiyorum. Geçmişteki süreciniz nasıldı? Bakın zihin kartının üzerine zihinsiz geliyor. Sanki bazı şeyleri geçmişinde bırakmak,
geçmişinde bırakma arzusuyla sizi kendine çekmiş olabilir ya da bunları dile getirmiş olabilir. Hadi geçmişte bırakalım, biz seninle sıfır tertemiz başlangıç yapalım. Evet, eşsizlik, çünkü sizinle bazı şeylerin inanılmaz derecede iyi olacağı potansiyelini görmüş açıkçası ve sizi ilişkinin içine çekerken bunları da dile getirmiş olabilir. Evet, bazılarınıza da şeyi dile getirmiş olabilir. Ya benim geçmişimde böyle böyle kötü kötü durumlarım vardı. Arzu kartı da geliyor destaltı enerjisiyle. Şey demiş olabilir, ben geçmişimde hiç böyle bir insan değildim. Çok gündelik ilişkiler kuruyordum ya da benim egom çok çok yüksekti. Duygusal ilişkilerden kaçınıyordum. Ama seninle birlikte e, sevebileceğimi gördüm gibi durumlarla sizi ilişkinin içine çekmiş olabilir açıkçası ve bazı şeyleri yaşayacağınız ilişkiyle geride bırakabileceğini dile getirmiş olabilir. Hemen ikinci soruya geçmek istiyorum. Bu kişi şu an nelerle uğraşıyor? Kendi hayatında ne durumda? Şu an uğraştığı şeyler neler? Kartlar biraz bize bununla ilgili bilgi versin. Geçmiş. Şimdi de bir şeytan kartı. Bakalım gelecekte de çıkacak mı? Ki umarım çıkmaz. Aa, inanılmaz, inanılmaz gerçekten ya. Şu anda yine bir başlangıç. Aa, deste altı da öyle ya. Bu insanın döngüsü mü bu acaba? Bu insan şu an nelerle uğraşıyor dediğimizde kafasında düşündüğü bir insan var açıkçası ve onunla bir başlangıç yapabilmek için yine her zamanki gibi türlü türlü kurnazlıklar içinde. Yani o kadar benzer geldi ki kişinin hayatında, yani o çabukluk yerine şu an şey var, sağlıklı bir şey, yani sağlıklı demeyeyim, şeytan kartını da görüyoruz yanında. Düşünüyor, bir düşünce halinde bayağı stratejiler geliştiriyor olabilir kişi bu insanla ilgili bir başlangıç yapabilmek için. Evet, tükenmiş hissettiği, kendini korumaya aldığı bir insanla ilgili bu. Bazılarımız için de tabii bakın yine bir politika kartı. Ailesinden biri ya da aile olarak gördüğü bir insan olabilir. Bazılarımız için yine sizsinizdir bu. Bu ilişkiyi artık tükenme noktasına getirmiştir. Yaptığı politik davranışlarla, belki ihanet, belki aldatma, belki arkadan çevirdiği işlerle size yani yaklaşmanın yollarını da arıyor olabilir. Kılıç dörtlüsü yine geldi. Ya şu an evet hala bu süreci erteliyor olabilir ama yani ne kadar ertelerse ertelesin e, bu başlangıç kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşecek olabilir. Tabii bu sizseniz, yani sizinle ilgili sorulara da bakacağız. Sanki bu insanla ilgili de sıkı, yani şu anki gündemindeki olan kişiyle bir sıkıntı içerisinde ama bu sıkıntıyı çözmek yerine birazcık daha politik yaklaşıyor. Belki bu durumu kendi lehine çevirecek yollar düşünüyor. Çünkü şeytan kartının üzerine bir kılıç dörtlüsü biraz hoş olmayan durumlar da düşünüyor olabilir. Ama kaçınılmaz bir sona doğru yaklaşıyor görünüyor açıkçası. Artık bu başlangıç o istese de olacak, istemese de hayatına bir noktada sıfırdan başlayacak gibi görünüyor. Peki kendi hayatında yine kalbi ne durumda bu insanın? Bir şeytan daha, kartı daha görürsem burada bayılacağım. Kupa yedilisi, aşıklar kartı, kupa ası, kılıç şövalyesi, kupa dokuzlusu. Kalbi bu insanın iyi. Bakın yine değnek kralıymış, pardon, değnek kraliçesi sandım. Birazcık daha seçelim, bu insanın kalbi kendi yaşantısında ne durumda. Şu an açıkçası çeşit çeşit şeyler var kafasından, daha doğrusu kalbinden geçirdiği. Belki fazla seçenekleri var ki artık o seçenekleri daraltıp bir kişiye odaklanmak var. Ama bu odaklanırken yani arzu ettiği, niyet ettiği, başlangıç yapmak istediği bir insan var ve duygularını açmak istiyor. Karar verme olayında bir sıkıntı yok. Sanki artık o karar eşiğini aşmış durumda. Yani arzu ettiği bir insan var ama o insana ulaşmanın yolda birazcık sanki mücadeleden, belki tartışmadan, belki biraz kavgadan geçiyor. Çünkü bu da tıpkı
düşündüğü gündeminde olduğu gibi şeytan kartının üzerine geldi bu kılıç şövalyesi. Sanki bu adım atmasında geçecek adım atmasını sağlayacak şeylerden biri de kavga enerjisi olabilir, potansiyel olabilir. Belki duygularını açınca neyle karşılaşacağını çok iyi biliyor ve olası hamlelerini düşünüyor. Birazcık daha kalbine, kendi hayatında kalbindeki duyguları için yardımcı kartlar seçelim isterim. İki kart geldi. Bakın kalbinde bir yerlerde bu hakikati biliyor. Deste altında göstermek istiyorum. İlahi adaletten de bahsediyor. Biraz buradaki adalet kartı. Bu insan bu e, seçenekler konusunda kendini öfkeli hissediyor. Artık bir karar alma noktasına geldiğinde kontrol altında tutmaya çalışıyor. Yine bir kendi hayatıyla ilgili bir kararsızlık yaşadığı bir şey var. Belki aklında olan, kalbinde olan sizsinizdir. Başka biri vardır hayatında. Sizinle ilgili çok sıkıntılı ve zamana bıraktığı bir süreç vardır. Ama sanki bunlarla yüzleştiği ve bir işin hakikatine yavaş yavaş erdiği bir durum yaşanıyor sanki kalbinde. Bu kararsızlıkla ilgili soru soralım. Kalbinde neden böyle bir kararsızlık var? Seni kararsız bırakan şey ne? İmparatoriçe ile başladık. Büyücü kartı. Değnek kahyası, şövalyesi. Bu çok fazla zamana bıraktım diyor. Yine deste altıyla konuşmam gerekirse bu kararsızlık. Bir tarafta çok iyi bir konumda gördüğü bir insan var. Onunla iletişimden bahsediyor. Bir tarafta da sanki değişik bir potansiyel çıktı burada kararsızlık konusunda. Mutlu evi gördüğü bir insan var. Bir tarafta da şu an belki iletişim halinde olduğu bir insandan bahsediyor. Birazcık daha burayı netleştirebilir miyiz? Bakın İmparatorçunun üzerine sessizlik kartı attı. Şu kartlara ne gelecek? Onu da merak ediyorum. Bakın iletişim konusunda yalnız hissediyor kendini. Ya bu burada çok fazla enerji anlatmak istemiyorum şu an niyeyse. Ama bu insan şu an e, hayatında başka bir alan olsa bile sanki içinde bir yerlerde o alanda olmaması gerektiğini biliyor. Sanki bir şeyler biliyor, artık harekete geçme isteği var. Çünkü sessiz kaldığı ve yalnızlığı tercih ettiği bir başka biri var hayatında, daha doğrusu aklında. Onunla ilgili bir uyanışta, bir anlayış halinde ve sanki mutlu olmak istediği şey onun tarafına doğru harekete geçmek. Biraz daha burayı detaylandıralım. Bu kararsızlık yaşadığın durum ne senin? Birazcık daha bize açar mısın? Bakın anlayışın üstüne, daha doğrusu e, evet, artık bir şeyleri idrak etmeye başlamış. Yalan kartına da soru sormak istiyorum. Ya başlatma ile ilgili bir deste altından bahsediyorum. Bir şeyleri başlatmak istiyor ama tabii bu kupa onlusunun olduğu tarafa bir yalan kartı attı. Harekete geçmek istediği alanla ilgili. Yani sanki harekete geçebilir ama şu an işine gelmiyor gibi bir durum söz konusu. Belki size doğru gelirse şu an buna hazır değil ya da bu sessizliği bozacak mı, bozabilecek mi? Bu konuyla ilgili bir değişim, dönüşüm beklediğini biliyor. Bir yerlerde de yalnızlık, burada muhtemelen sizin yalnız olduğunuzu düşünüyor. Ama ilk önce bu yalana bir soru sormak istiyorum. Buradaki yalanla bize ne anlatmak istiyorsun? Neden yalan var? Evet, çünkü ben geçmişimdeki o insanı çok fazla hayal kırıklığına uğrattım. Çok inanılmaz üzdüm. Evet, bu konuyla ilgili kendime döndüğüm zaman bir yerde yanlış yaptığımı biliyorum. O yaptığım yanlışların çok farkındayım. Ama duygularımı açma konusunda da
Ya birilerinden yardım görmek zorundayım, yardım almak zorundayım. E, Yani sana geldiğimde başarabileceğimden emin olmam gerekiyor sanki. Bazılarınızın da yalnız olmadığını düşünüp hatta bunu bilip bu durumla ilgili üzülüyor da olabilir. Ama burada yalan kartına soru sordum. Şey de olabilir. Bir yandan evet sizi özlüyor, ediyor. Ama kişi ne derler? Yalnız değildir ve bunu bilip bilmediğiniz onun için çok önemli olabilir açıkçası. Birazcık burayı şu desteden seçerek ya da evet şuradan alalım. Bu yalanı biraz bize anlatır mısın? Bazıları gerçekten bir ilişki yaşıyor olabilir biriyle. Bunu siz biliyorsunuzdur. Yani bunu saklama gayretiyle size yaklaşacak olabilir. Ya da destaltı ile konuşuyorum. Bazıları da mutsuz olduğu bir ilişkidedir. Sırf size bir şeyleri kanıtlamak, bak ben mutluyum diye de bunu yapıyor olabilir. Ama geçmişiyle ilgili bir durum var ve bunu oldurmak isteyen bir insan var. Ermiş kartının üzerine yine düşünen bir insan geldi. Yani bayağı kafasında kurcalıyor. Hasta da olabilir bu insan. Böyle yattığı yerden sürekli sizi düşünüyor, biliyor ve bu kazanmak istediği bir zafer var bu konuyla ilgili kesinlikle. Yani size duygularını açarak gelecek de olabilir. Sizi çok üzdüğünün farkında. Yani güzel giden bir ilişki vardı. Ben bu ilişkinin içine ettim. Yani geçmişi sanki onarmanın düşünceleri içinde. Ama tabii yalan kartını seçtiğimiz için dediğim gibi bazıları hayatında olan bazı durumları sizden saklıyor olabilir. Sanki hayatının bir kenarında kalmış o üzüntülü hal, durum. Şu an o süreçten ayrılıyor. Amacı yalnız kalmak değil, sizinle olmak ama size de güçlü görünmek zorunda. Kendini güçlü gösteriyor olabilir. Çok biraz burada ayrıldı seçenekler. Peki bu soruyu sorduk. Pişman olduğu şeyler var mı size karşı ya da kendi hayatında? Ama size soralım ya. Kendi hayatıyla ilgili sormayalım. Bu insanın pişmanlıkları neler? Pişman olduğun şeylerden biraz bahseder misin bize? Bakın yine bir imparatorça kartı. Sanki burada çok güzel giden bir ilişkiyi mahvettim ben kendi ellerimle. Bakın güneş, yıldız, değnek dörtlüsü, kupa onlusu. Bir ilişkiyi nasıl mahvettiğinden ve bu ilişkiyle olan güzelliği berbat ettiğinden bahsediyor sanırım. Birazcık daha detaylandıralım burayı. Evet yani bazılarımız için bir evlilik bitirmiş. Bazılarımız için hiç bu evliliği bitirmeden çeşitli şeyler yaparak bir sona sürüklemiş. Yani o kadar güzel giden bir şeyi mahvettim ben diyor. Biraz güneş kartının o karanlık tarafına düşmüş sanırım. Çünkü e, korkmuş ya sanki bir ilişkinin güzel gidişi onu rahatsız etmiş, başka arayışlara girmiş ve e, pişmanlığı bu evliliği baltalamak olmuş olabilir. Bazılarımız için de çok güzel giden bir birlikteliği bitirmek olabilir. Çünkü araya seçenekler girmiş tabii ki. Bir tarafta iyi bir eş, anne, siz, bir tarafta e, başka güzellikte bir insan. Bunun arasında bir karar verme durumu olmuş ve sanki bu insan bu ilişkiyi bitirmekle, sonlandırmakla çok güzel gördüğü bir fırsatı mahvetmekle ilgili bir pişmanlıktan bahsediyor. Şimdi birazcık daha bu pişmanlığa kart seçmek istiyorum. Pişman olduğun şeyler neler? Bakın aldatmadan bahsediyor ya şu an. Tam çok aldatma dedim. Yine bir üçüncü kişi geldi. Yıkım.
Forgiveness, evet. Yani beklediğiniz adımları asla atmamış olabilir. Sizi terk etmiş olabilir. Yani bu terk edişten pişman bir insan olabilir. Kesinlikle bir aldatma var ve bu sabır göstermekten pişman olan bir insan var. Üçüncü kişileri devreye sokarak bir yıkama sebep olduğundan pişman olanlar var. Belki de bazıları pişmanlığını dile getirip özür bile dilememiş olabilir. Ne bileyim, bir af dilememiş. Bundan bile pişman olan bir insan var burada şu an. Peki ona göre sizin en değerli yanınız neydi demek istiyorum. Kullanmadığımız bir deste varsa ondan soralım. Şundan kullanmadık. Ona göre sizin en değerli yanlarınız nelerdi? Mücadeleci tavrınız kesinlikle. Belki onun kupa ikilisi de verdi. Çok güzel. Her şeyi başlatabilecek potansiyeli, belki onun yalanlarına, ihanetlerine bile göğüs germiş olabilirsiniz. Belki verdiği sözleri tutmayışına, bunlarla ilgili çok fazla mücadele etmişsiniz. Belki durum ne kadar zor olursa olsun siz uzlaşmacıydınız. Durum neyse iletişim kuran da sizdiniz. Bu ilişki için çaba gösteren de sizdiniz. Onun sevginizden bahsediyor ve bu bütün diyor aramızdaki diyor problemleri diyor ortadan kaldırıyordu ve biz tekrar bir şeyleri başlatıp tekrar kurabiliyorduk. Biraz daha buraya detay alalım. Ona göre sizin değerli yanlarınız nelerdi? Ya siz diyor bir kere yüzleşmekten asla kaçınmıyordunuz ve gerçi kendinizi asla kötü durumlara sokmuyordunuz tabii. O sebepsiz yere gidip sebepsiz yere döndüğünde bile karşısında siz vardı. Belki bazılarınız onu çok fazla sorguya bile çekmiyordu, sormuyordu. Çünkü diyor biz sanki diyor birbirimize bağımlıydık. Aramızda diyor bir garip bir çekim vardı. Ne olursa olsun biz bir araya gelince hiç her şey çözülüyor, problem falan ortadan kalmıyor. Sanki o birçok şey yapmış ve siz buna göz yummuşsunuz gibi bir şey de anlatıyor burada. Birazcık da buradan seçmek istiyorum. Ona göre sizin en değerli yanlarınız nelerdi? Bakın o kadar güzel denk geliyor ki. Bir kere diyor sahiciydin. Ben ne kadar bir arayış içinde ya da ne bileyim bir çözüm arayışı, belki de sizden bahsediyor burada, evet. Yani sen diyor hep bir çözüm arayışı içindeydin. Doğru olanın ne olduğunu sen bilirdin bu ilişkide ve bir yansızlık, beni diyor çok korur kollardın ya. Bana karşı çok iyi, merhametliydin. Sahiciydin bir kere. Tabii sonra siz de azıcık onun bu davranışları karşısında kayıtsız kalamadınız ve siz de artık onun canını, onun size sunduklarıyla biraz yüzüne vurmaya, can yakmaya başlamış olabilirsiniz. Yani ta ki oraya kadar iyiydi. E, Çok sahici görüyor ve bu inanılmaz iyi hissettirmiş ona. Birazcık burayı detaylandıralım. Ona göre sizin en değerli yanlarınız nelerdi? Çok çok sabırlıydı diyor ya. O kadar işte uçtu ki elimde, tekrar desteğe girmek istedi yalan kartı ki taklit kartının üzerine geldi. Belki şu an onu taklit ettiğinizi de düşünüyor. Aslında o öyle değil diyor. Ama şu an öyleymiş gibi davranıyor olabilir. Kendinizi, kalbinizde her şey onun gibi olmadığınızı da söylüyor olabilir burada. O kendi kalbini kapatmıştır. İyileşene kadar benim gibi değildir diyor olabilir. Hüznünüzü, üzüntünüzü, içinize attığınızı söylediği gibi belki de artık bu durumlardan vazgeçtiğinizi söylüyor olabilir açıkçası. Bu hüzün kartıyla ki şeyin üzerine geldi, sahicilik kartının üzerine geldi. Belki de şey demek istiyor,
hüznünü de, mutluluğunu da o açık açık yaşamayı severdi. Deste altımız mezar kartı onu komple bitirdiğini düşünüyor da olabilir şu an. Hemen diğer sorumuza geçelim. Peki ilişkinizden sonra onun hayatında neler değişti? İlişkinizden sonra onun hayatında neler değişti? Bakın hep deste altlarımız hep aynı gidiyor ve hemen hemen seçtiğimiz kartlar da bir benzerlik gösteriyor. Pek de güzel gitmiyor açıkçası şu an hayatı. Yine hayatında bir değnek birinden bahsediyor ve sanki biraz işleri yolunda gitmemiş, arzu ettiği şeyler varmış ama bir kararsızlıklar yaşamış bu konuyla ilgili. Somut somut adımlar atmak istemiş ama biraz istediği gibi gitmemiş açıkçası bu durum. Çok fazla düşündüğüm, planladığım ve harekete geçtiğim şeyler oldu ama bu diyor beklentilerimi karşılamadı açıkçası. Yani şurada bir değnek kraliçesi var, ona tekrar geliriz de onun hayatında neler gittiğe devam edelim biraz. Onun hayatında neler değişti? Hayatına bir insanı almış ve o insanla da arzu ettiği gibi gitmiyor olabilir. Şu an ondan bahsediyor olabilir. Sanki terk ettiği bir yalan var ve orayı düşünüyor. Yani destelerin altında hep imparator kartı var. Şurada da bir destenin altında var. Bakın parasının üzerine dünya kartı geldi. Evet, değnek kraliçesi muhtemelen şey olmuş olabilir sizden sonra. Saçma sapan gündelik ilişkiler kurmuş olabilir. Kendini avutacak. Gözlemci kalmış. Evet, değnek üçlüsünün üzerine geliyor. Sanki arzu ettiği başka bir alan var ama o şeyde şu an gözlüyor, gözlemci ve hissizleşmiş. Çünkü bir tarafta para kazanma hırsı, parayla ilgili şeyler. Bir taraftan da hızlı bir ilişkiye başlamak yerine ne bileyim çerez niyetine e, tensel arzular peşinde koştuğu ilişkiler yaşamış olabilir. Birazcık daha kart seçelim buraya. İlişkinizden sonra onun hayatında neler değişmiş? Hata üstüne hata yapmış olabilir ya da başka bir alandadır. Orası da onu mutlu etmiyordur. Parayla ilgili güzel gelişmeler yaşamış, yakalamış olabilir bu insan. Ya bir deste altımızda bir illüzyon. Açıkçası da yani sizden sonra daha iyi olabileceğini düşünüp bir hayal kırıklığına uğramış olabilir. Burada talihsiz kartı, hata kartı. Yani belki sizden sonra sadece maddi olarak yükselmiş ya da maddi olarak iyi gitmiş olabilir. Çünkü e, merak ettiği başka şeyler var sizinle ilgili olabilir. Çünkü tam merkezde bir şüphe kartı geldi. Biraz soru işareti olduğu için merak da alabilirim bunu. Acaba merak ediyordur. Siz de onun yaptıklarını yapıyor musunuz başka insanlarla? Bu biraz onun canını sıkıyor olabilir açıkçası. Sizinle olan bağı... peki evet şey soralım. İlişkinizden sonra onun hayatında neler değişti sorduk. Peki sizinle olan bağı bu değişime nasıl etkiledi? Evet, bunu da soralım. Sizinle olan bağı peki bu değişimi nasıl etkiledi? Bakın hala bir kopamadığı bir bağlantıdan bahsediyor. Ben bir şeyler biliyorum. Yani bilmek, öğrenmek istiyorum bunu. Sanki sizden sonra çok fazla seçenek arasında ya da ne bileyim e, durumlar arasında bir gitgeller yaşamış ve buna bir türlü adapte olamamış. Yani gerek madde tarafına dünyanın kaymış, gerek duygusal yaşantısına böyle bir kısır döngüden bahsediyor sanki. Ama genelde çoğunlukla arzu ettiğiyle yaşadığı şey bir değilmiş gibi görünüyor.
Bazılarımız için de tabii hem bu ilişkiyi telafi edecek gelişmeler için bir çözüm arayışında olduğu gibi bazıları bu kararlılığın arkasında durup artık sizin de onu bir seçenek haline getirdiğiniz ve belki de istemeyeceğinizi düşünüp başka alanlara yönlenmiş olabilir. Ama arzu ettiği şey bu affedilme taşıyor olabilir bu kişi için de. Yani siz tarafından affedilmek, başka bir ilişkiye başlayabilmek için yine sizin bir gönlünüzü almak gerektiğini hissediyor olabilir. Belki sizi de affedemiyor olabilir. Size çok fazla çektirmiştir. Sizden ne derler, af dilemeye gelecek olabilir. Ben size çok haksızlık ettim diyecek olabilir. Çünkü yani bazı memnun olmadığı şeylerden ucunun size dokunduğunu düşünüyor olabilir açıkçası. Biraz daha desteklendirelim burayı. Sizinle olan bağı bu değişimleri nasıl etkiledi? Bakın yani bazılarını inanılmaz sarsmış ve sizden bir af dileme derdinde olacaklar var. Bazıları gerçekten hiç bu şeylerde değil. Ben günümü gün edeyim, onu da yapayım, bunu da yapayım. Hiç ne kadar kırdığının şeyinde değil, olayında değil. Birazcık o yapıcı olmayan hale, savaş halinde hala kendisiyle, hayatla. Bazıları gerçekten size çok büyük bir haksızlık ettiğinin çok farkında ve bu hayatının da kendi hayatında yoluna girmesinin tek sebebinin sizin kapınızı çalmak, sizden bir özür dilemek, bir helallik almak olduğunu fark edecek olan insanlar var. Şuraya tek bir tane daha kart almak istiyorum ya şu desteden. Evet bakın tam da iletişim kurma isteği geldi açıkçası. Sanki bu durumla ilgili bazılarınız gerçekten bir haberleşme geçecektir. Bari en azından hani hiçbir sizi yoklamasa bile bir helallik isteyecek olabilir. Çünkü hayatındaki o değişim bir şeyler eksik gidiyorsa hayatında ve sanki bunun ucunun size dokunduğunu, size yaptığı haksızlıklar karşısında olduğunu biliyor bu insan. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Bugün yeniden başlama fırsatınız olsaydı neleri farklı yapardı demek istiyorum. Son bir tane daha almak istiyorum çektiğim için. Evet. Sanki daha fazla uğraşırdım diyor bu ilişki için. Almadığım sorumlulukları alırdım. Ya, çok fazla bekleme enerjisine kalmaz. Açardım. Yani elimden gelen her şeyi yapardım. Hatta bazen yaptırmak için takla bile atardım diyor ya. Kılıç çizgisinin üzerine kart seçtim. E, Belki çok fazla duygularını gösteren bir tip değildi. Bunları başarırdım. Duygularımı kesinlikle açardım. Size sunması gereken şeyler varsa duygularını açma konusunda biraz pinti davrandıysa bunları diyor kesinlikle yapmazdım. Duygularımı açardım. Vermesi gerekenler vardır, size borçları vardır. Bunları hiç belki girmezdim o toplara. Yani yapacağım her şey biraz senin tarafından aşkla ve sevgiyle olurdu diyor. Biraz detaylandıralım burayı. Bugün yeniden başlama fırsatın olsaydı neleri farklı yapardın dedik. Destekliyoruz şu an. Ya dönüştüğümü diyor gösterirdim sana ya da ne bileyim asıl diyor olmam gereken insanın için ilişki bitmeden uğraşırdım. Ya bakın onaylanmadığı durumlardan utanacak durumlara girmezdim. Yani bazıları e, siz ilişkideyken siz ilişki içerisindeyken de biliyorsanız onun bir ilişkisi olduğunu belki bu olanlardan özgürleşebilirdim. Eğer yapabiliyorsa onu yapardım diyor. Aşıklar kartının üzerine baskı geldi. Belki sizi bu ilişki içinde tutmak için elinden gelen manipülasyonları da yapardı. Bundan da bahsediyor olabilir kişi. Yani çok fazla çeşitli senaryo çıktı burada açıkçası. Peki şu an size karşı ne hissediyor? Şu an yavaş yavaş, gerçi bu soruyla birlikte de geldik.
Şu an size karşı ne hissediyor bu kişi? Çok güzel geldi. Özlüyor ya sizi. Özlüyor. O eski günlerinizi düşünüyor, özlüyor. Tabii e, bir iletişim başlatıp başlatmamakla ilgili bir kararsızlığı var. Bazılarınız onu komple hayatından çıkardı mı, bitirdi mi? Bunu çok fazla merak ediyor. Yani aranızda ne geçtiyse bunları özlüyor bu kişi. Yani gerek tensel, gerek duygusal. Belki sizden sonra başka alanlarda gittiyse oralarda pek umduğunu bulamamış olabilir. Çünkü değnek dörtlüsüyle başladık, kupa altılısıyla kapattık. Mantıklı olanın sanki birazcık şu an olduğu halinde olması gerektiğini düşünüyor olabilir ama kesinlikle bir şeyleri başlatma hissi var kişide. Birazcık daha şu anla ilgili, ne hissediyor ile ilgili kart seçmeye devam ediyorum. Bakın, hayalleri var sanki, şu da gelmek istedi sanki. Evet, hala her zaman olduğu gibi duygularını ya da hayallerini, sizinle ilgili olan şeyleri göstermiyor size, gizliyor. Tabii bakın, iletişimin üzerine bir anlaşma, uzlaşma kartı geldi. Kupa altılısına ne gelecek çok merak ediyorum. İlahi zamanlama. Sanki bir şeylerin zamanlamanın doğru olmasını bekliyor ya. Bazılarınız için önemli bir gün, tarih vardır. Onları bekliyor olabilir. Deste altıda iyileşme kartı. Bir şeylerin zamanını bekliyor bu insan ve sizinle ilgili kurduğu hayaller var. Birazcık daha destekleyelim burayı. Şu an ne hissediyor size karşı? Bakın, burada havadis kartı vardı. Yine üzerine havadis diyorum. Mektup kartı geldi. Araba kartı. Bakın, maskenin üzerine maske geldi ya. Çok güzel. Yıldız kartı da geldi. Süper. Yine bakın, diğer destenin altı da hemen göstereceğim. İyileşme kartı. Yine burada bir şifacı kartı. Yine bir iyileşme. Yani birçoğu gerçekten sizinle ilgili güzel kararlar alma noktasına gelmiş. Çünkü çok inanılmaz kötü bitirmediyse ilişkinizi ve ne bileyim, burada bazı okuduğum seçenek, yani fazla fazla senaryo anlatıyorum. Çünkü gerçekten kolektifte çok değişik hikayeler var. Hani o kadar kötü durumda değiliz biz falan diyorsanız, bu insan yaptığı yanlışların farkında, diyorum ya size, hani düşünüyor, dua ediyor, bir mana arayışında, ki bunları yapıyor şu an, siz görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz ama bu insan sizinle ilgili büyük bir kararın eşiğinde. Sanki ilahi zamanlama diyor, bakın altında da, pardon, ilahi zamanlama diyor. Burada da kadersel olarak şanssız zamanlama. Sanki bu arzu ettiği şey, bu zamanlamayı yakalamak ya da bu zamanın bir an önce gelmesi için dua ediyor. Belki dediğim gibi önemli bir tarih var sizin için. O tarihi bekliyor olabilir. Hemen diğer sorumuza geçmek istiyorum. Peki bu kişi olası en yakın süreçte iletişim, adım, neler yapmayı planlıyor? En yakın süreçte iletişim, adım, ne yapmayı planlıyorsun sen? Ya burada gerçi yardımcı nesnelerle bahsetti biraz ama yine de ben seçmek istiyorum. Değnek ası, değnek ikilisi, tılsım üçlüsü. Bakın, yani sanki hem kendi içinde hem çevresinde mücadele ettiği durumlar söz konusu olabilir. Şu an kapalı olabilir ama hem sizi stalkluyor olabilir, hem size gelmenin yollarını düşünüyor, kurguluyor olabilir. Bazıları bir yerlerden, arkadaşlarından, çevresinden yardım alacaktır. Bazıları çevresinden fikir alıyordur. Nasıl yapmalıyım, nasıl etmeliyim? Şu an kapalı görünüyor olabilir ama yine de değnek şövalyesine çok güvenmemek lazım. Gelir gider, öyle bir şeydir. Eserekli bir hali vardır ama bir adım atma niyeti var ki, iletişim kartının üzerine de değnek ası geldi. Yani çoğunluk bir haber, bir gelişme alacak olabilir. Yani sizi stalkluyor olabilir, stalkladığını belli edecek olabilir. Bir hareket var burada açıkçası. Birazcık daha destek istiyorum. Buraya yine tarotla. Olası en yakın süreçte iletişim, adım, ne yapmayı planlıyor bu kişi? Büyücü kartı.
Şuradan da alalım. Ya şurada bir kılıç üçlüsü gördüm. Hemen yanında bir büyücü kartı. Bazı durumları tersine çevirmek için iletişim kuracak olabilir dediğim gibi. Ya belki maddi durumunun bazılarının bir toparlanması lazım. Belki size vereceği bir para vardır, bir şey vardır. Bunlarla ilgili güç kazanma derdinde olabilir. Kuvvete gelmek istiyor olabilir. Yani mücadele edecek görünüyor açıkçası. Önce kendi içinde sorunları hallederse, biraz detaylandıralım yine burayı. Bakın yani kırması gereken bir kabuk, çıkması, kurtulması gereken bir alan varsa bunları yapacağım diyor önce. Evet, çok çok şey geldi, manidar geldi. Evet, bu insanların bazıları birileriyle birlikteyse bu ilişkilerinden özgürleşmeleri gerekebilir. Çünkü bir yerlerde sizin bağınızın, bağlantısının kopmadığını biliyor. Bazıları da tutku ve tensel çekimle ilgili bir adım atabilir size. Bu kartta birazcık buluşma vardır, görüşme vardır ama bakın Eros görebiliyor musunuz bilmiyorum. Eros'umuz başka bir yere bakıyor. Onlar böyle sadece ne derler, has peşinde bir çift. Yani sanki bunları aşması ve içinde bunları dengelemesi gerekiyor. Birazcık daha destekleyelim burayı. Ama sanki kurtulması gereken bir zorluk, bir aşama var bu insanın ya da belli bir uyanışa geçiyor. Bu uyanış gerçekleşince olacak. Ama bir havadis, bir gelişme olacak sanki bu insanla ilgili ya. Bakın yol ayrımı, yani bir karar vermek zorunda. Yeniden keşif. Bakın yine çok manidar geldi. Deste altımızda kavuşma. Yani bağlı olduğu bir alan olabilir bu insanın. Buradan ayrılması gerekiyordur. Belki ne derler, o içindeki yaralı çocukla barışması gerekiyordu. Belki dediğim gibi sizden bir af, bir özür dilemek zorundadır. Yani bir yol ayrımına gelmiş bu kişi. Sanki o kararı verince rotasını size doğru çevirecek. Çünkü burada yeniden keşif kartıyla bunu anlatıyor olabilir bize. Yine birazcık daha tarotla seçelim. Her tarot destesinden bu konuya dair soru soracağım. Olası en yakın süreçte iletişim adım ne yapmayı planlıyor? Düşünüyor ve sanki gerçekten ne kadar denersek deneyelim şansımızı, bu insanın bitirmesi gereken bir alan var ve bu alanı bitirmeden size gelemeyeceğinin çok farkında. Şu an kapalı görünüyor. Sanki peki bu bitirmesi gereken alanla ilgili soru soralım. İlla adım bekleyenler. Bu bitirmesi gereken alan ne? Ha, yine bir değnek kraliçesi geldi ya. Şaka gibi. Evet. Bu kısımda da kupa sekizisi vardı. Yine kupa sekizisi. Bakın özlediği ve bir arada olmak istediği insanla şu an hayatındaki insan bir değil gibi. Sanki bu hayatında biri varsa ve eminseniz o ilişkinin bitmesi gerekiyor ki o şekilde gelecek. Aynı şekilde sizin de hayatınızda belki biri vardır, onun bitmesini bekliyordur. Sanki böyle bir durum söz konusu. Yani harekete geçmenin yegane şartı onun için bu sanki. İki kişiden birinin özgürleşmesi. Peki size tavsiye alalım. Ne bilmelisiniz? Bu niyet ettiğiniz kişiye dair ne bilmeniz gerekiyor? Bakın merhamet için kapınızı, yani bana merhamet göster diye kapınızı çalacak olabilir bu insan. Öfkeli olduğunu bilebilirsiniz. Kavuşmaya dair umut var mı? Onunla kavuşmak istiyor musunuz? Cennetin kapılarını ona tekrar açacak mısınız? Güzel karşılayacak mısınız onu? Oyun, bütün yaşamak. Birazcık daha buraya seçmek istiyorum. Bu insana dair ne bilmemiz gerekiyor? En sonunda size tavsiyeyle kapatacağız.
Ya belki de gelmek için, o özür için, beni affet, hakkını helal et demek için bile kendinle mücadele ediyor olabilir. O öfkesini iyileştirme, umuda çok ne gelecek çok merak ediyorum. Burada öfkesini bastırmaya, iyileştirmeye, dönüştürmeye çalışıyor olabilir kişi kendi içinde. Bakın umut, yani tekrar biz küllerimizden doğar mıyız? Tekrar bu ilişkiye bir şans verir miyiz? Gibi soruları var içinde, kafasında dolan. Cennetin kapıları ve o iki kişi böyle sanki kutsal ya da ne bileyim bilgiliğin olduğu bir yere doğru ilerliyorlar. Acaba diyor tekrar bu durumu yakalayabilir miyiz? Oyun kartının üzerine bakalım ne geliyor. Ya sanki dua ve isteklerde bu insan ya. Tekrar bazı sizi bu ilişkinin içine çekebilmek için elinden gelen tüm çabayı sarf edecek ve sanki bir şekilde hani "Ay, Yüce Allah'ım yardım et bana, bu işi nasıl oldurabilirim?" Kurnazlıklarla da gelecek olabilir. İlahiden de yardım istiyor olabilir. Peki hemen ilk önce bu sefer şey yapalım. Yüksek benliğimden mesaj alalım. Sonra Rumi'den 5 kart alalım. Size tavsiye peki, siz ne bilmelisiniz? Hayat sana ayna tutuyor. Ne kadar çok aynı kartlar geliyor. Hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolundasın. Umarım inşallah. Bu dönemde fiziksel güce sahip olacaksın. Vücudun tapınağındır. Ona bir bütünmüş gibi davran. Şu an bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Neyle ilgili ki bunlar? Bu savaşı kazanabilirsin. Son bir tane daha alayım hadi oraya. Kalbinin sesini dinlemek seni doğru yola götürecek. Bırak, yani gerçekten bırak. Ufukta çok daha iyi bir şey var deste altımızda. Son olarak Rumi size ne der? Tavsiye, ne bilmelisiniz? Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Hepiniz eminim geçtiniz bu yoldan ya da halihazırda şu an geçiyorsunuz. Aşkın binlerce tane dili var. Aşıklar kartı yine. Baki mutluluğun için sevin. Yine bir iletişim kartı. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür büyücü kartımızla. Ve bir aziz kartı. Bir bilge her iki dünya içinde rahmet. Ya şu kart bir kendini gösterir gibi oldu ama ben bir çiçek gibiyim. Bir dizi inci. Yine bir değnek kraliçesi ya. Görüyor musunuz şu değnek kraliçesini? Ya burada Rumi size şey de diyor olabilir. Çok fazla üzüldün, çok fazla kafayı taktın, ettin ama yani Allah'a yakınlaşmak için belki bu sistemin, bu düzenin ne olduğunu anlayabilmen için gerekliydi bunlar yaşaman. Çünkü mana alemine birazcık daha yaklaştın bu acı tecrübelerle, acılarla. Artık sen de iyi kötü biliyorsun bir şeyleri ve aşkın diyor binlerce tane dili var. Sen belki seni beslemeyen, sana iyi gelmeyen bir alanda takılıp kaldın. E, Bir gözlemle bakalım kendini diyor da olabilir. Böyle bir tavsiye de veriyor olabilir bize. Yine gözlemlediğiniz bir haber almaya uğraştığınız bir insandan bir haber gelecek olabilir. Büyücü kartı ve kılıçların prensiyle bunu bize anlatıyor olabilir kartlar. Ve siz diyor yeterince olgunluğa erişiyorsunuz. Hayat bir öğrenme yoludur ve siz buradasınızdır. Lütfen kendinizi, o değerinizi bilin içinizde. Zaten değerli olduğunuzu farkındasınız ama birazcık daha bilin belki. Bir çiçek olduğunuzu, farkına varın. Her şeyi yapabilecek bir potansiyelde olduğunuzu da bilin. Sanki o zaman her şey çok daha güzel olacak sizin için. Ben asla bu Rumi'yi elim alınca çekmeden duramıyorum kart. Hadi son bir tane daha seçiyorum. Bakın arındırıcı kadeh Allah'la mesle olanlar içindir. Yani hala bir yine deste altıda tılsım ikilisi. Yani dengelemeniz gereken bir durum söz konusuysa hala bir tarafta kartlarda da vardı bir öfke durumu. Yani öfkenizi, her şeyinizi bir kenara bırakın. Bırakın akışa teslim olun. Siz kendinize iyi gelecek alanlara çekilin. Şifanıza odaklanın. Sanki o zaman böyle bir şeyleri salıverdiğiniz zaman durum çok daha güzel olacak sizin için. Şuraya bir tane daha şundan da seçelim. Bakın yine iletişim kartı geldi ya.
bazılarınız gerçekten iletişim kuracak olabilir. Bu da totem. Bakın deste altı da çok güzel. Şunu da şöyle koyayım da video çekeriz. Video çekeriz diyorum. Kapak fotoğrafı yaparız. Evet, bu açılım da böyleydi. Sanırım bunu yükleyeceğim ya. Bunu yükleyeyim. Belki izlemek isteyenler olur bu gece. Deyip açılımı noktalamak istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Umarım her şey arzu ettiğinizden çok daha güzel olur. Deyip açılımı noktalıyorum.